Learning Bengali. Lesson topic, Bedroom Basics. শোবার ঘর, A bedroom. বিছানা, A bed. বালিশ, A pillow. বালিশের খোল, A pillowcase. কম্বল, A blanket. চাদর, A sheet. গদি, A mattress. লেপ, A duvet. লেপের খোল, A duvet cover. বিছানার ফ্রেম, A bed frame. মাথার বোর্ড, A headboard. বিছানার পাশের টেবিলও, A nightstand. বিছানার পাশের ল্যাম্প, A bedside lamp. ল্যাম্প, A lamp. অ্যালার্ম ঘড়ি, An alarm clock. আলমারি, A wardrobe. ক্লোজেট, A closet. কমোড, A dresser. ড্রয়ার, A drawer. আয়না, A mirror. পর্দা, A curtain. ব্লাইন্ডস, The blinds. ছোট গালিচা, A rug. কার্পেট, A carpet. চুটি, The slippers. পায়জামা, The pajamas. হ্যাঙ্গার, A hanger. কাপড়ের ঝুড়ি, A laundry basket. বেডস্প্রেড, A bedspread. রাতের বাতি, A night light. বিছানার ফ্রেম, ড্রয়ার, ল্যাম্প, Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.